Ita ha. 1-1. Ngami lon jo ipi kit ta, bol pe u hi. Mi khat kisupa a, ti chan chu ngai va ta pan kit ta. Bol len chon loi live a hi nge. Koi le koi hita, thingpi jang toh va pot ahi, ni kichep kit tam he, va ka kichem poi e, James Haokip. Sorry, sir, by mistake. Comment on ale. Live ka bo. Goal ijat hita, thingpi jang khat va kot khat hi, Boilen Chongloi. Pe sunga ka ngah ta YouTube ma ka pat. Cho ipi chu mu le. Ato ho ga kap ming ka ti le. Hello guys, check, check. Hello. Azem, azem, azem. Ai. Line ball, line ball. Ipi tikin wa ta. Kisu kha ang sa gu nu ve. Lun kip ipi tournament ha hita. Ipi tournament jong hi de poi football a hi. Jausi kin kya kulur tam. Ama ma ti ti nau kan to ya. Hello. Ya. Goal lo ba ha. Ana lei, na lei, kichep na lei. A goal dih kahi sah leu hi poi e. Nang ding kino. Ko ba le ka den, kei bang. Hai, ka khop me. Kate, kato na ka hai kita. Go la ka. Sangkim Kim Chongloi ga imu kit khan te, va imu pong e. Line ball, line ball. Nui, nui hi bo. Nui, nui hi bo. Goalkeeper pa yellow ki a pa hi ka nau hi. Live ka bol. Ve tang chu comment ho. Comment ho khin ve o chu. Live ka bol. Facebook ka bol pan ka na YouTube ma. Ana le, ana le. Kate. Hilu sa tang 17 cho. Nine. 16 kong thu le du la ka chi. Hey!